амҩа санықәлоз, хараӡа Ҭырқәтәыла акаршәрақәа руак аҵыхәаны абас дсықәшәеит ҳәа иҟадаз, зыԥсадгьыл хазына ныжьны, џьанаҭ дгьыл ахь зхы зырхаз аублаақәа рцынҵәарах, зхатәы бызшәа здыруан инхаз аӡәы заҵәык, Заурҟан Золак. Иан лкыкахш иадкылан ииҵаз аԥсышәала дсацәажәоит. Исеиҳәаран дыҟоуп, саԥхьа дтәаны, ижәлар гәакьа инҵәо, инҵәо мацара адунеи ишаныӡааз. Уи шыҟалаз макьана инагӡаны ишсмаҳацгьы, аӡәы заҵәык ида жәларык рынҵәара ахырзаманқәа ирхырзамануп, уажәнатә сцәа сҭаӡыӡоит. Аублаақәа ртрагедиа мҳаџьыррала иалагеит. Амҳаџьырра. Уи ажәа санхәыҷызгьы издыруан, иаҵанакуаз шысзеилымкаауазгьы. Аԥсуа жәларгьы уи рхыргеит, знык акәындаз, амҳаџьырра хынтә иҭанарцәит Аԥсны. Уи азыҳәан ауп аҭаҳмадцәа ргәалашәараҿы хашҭра ақәымкәа изынхаз, иааидтәалан анкьатәи хҭыск ианалацәажәа руаӡәк, аԥхьатәи амҳаџьырра аан иҟалеит иҳәаларын, егьи мап, аҩбатәи аан акәын ҳәа имеикларын. Амҳаџьырра иагеит анырҳәоз, схәыҷы хшыҩаҿы ажәлар ӡыхәашь дук нарыжәлан инықәыӡәӡәаа иагазшәа акәын ишеилыскаауаз. Аиашаҵәҟьазы, жәанызқьҩыла аԥсуаа уи аӡыхәашь ду ишахәлабгазгьы, ҳажәлар лахьынҵала аублаақәа иреиԥшымхеит. Дазынхеит аԥсуа иԥсадгьыл, имыцәеит, агәгәаҳәа иқәуп иара ихәышҭаара, аха иалшон даҽакала иҟаларгьы. Иалымшоз иԥсыуа зхылаҳәо зегьы рхатә гәаԥхарала ма мчыла аублаақәа рымҩа ианылар? Иацы, жәацы, ари абжьаракгьы аҭаҳмада цынҵәарах санизыӡырҩуа, сананыԥшыло аублаақәа знынҵәалаз амҩа, усҟантәи аамҭа аҭагылазаашьақәа убас рҽеиқәдыршәеит, аублаақәа рҵыхәтәа абра икылымсыр ҟаломызт ҳәа агәаанагара сҽақәсыршаҳаҭуеит. Аха сара аҭоурых ҭагылазаашьала аублаақәа ирцәыхарамкәа игылаз, уамеиқәаҵәа агәаҟрақәа изхызгаз, аха даҽа лахьынҵак зауз аԥсуа жәлар рыхҭылҵ иахьатәи абра сыҟазаара зынӡа даҽакы аҳәоушәоуп ишыҟоу, иҟалараны иҟаз ҟамларгьы ҟалозаарын. Ус анакәха, аублаақәа абри еиԥш аҵыхәтәа иазкылымсыр ҟаломызт ҳәа ҳазҳәо алогикаҿы иҟазаап еилататарак, еиқәымшәарак. Хәыцрак уалахалан уамам, дад, издыруада, аҩныҟа гәхьааугазар? Бжьык аасаҳаит. Аҭҳарцәҳәа схәыцра саалҵны санаахьаҳә, Заурҟан дԥышәырччо дааины дсывагылан. Ахьҭҳәа сҩагылан аԥсшәа ааибаҳҳәеит. Есымшеиԥш, уажәгьы иаха сшыцәаз, сыфатә-сыжәтә, сышьҭаларҭа ҳәа зегьы дааразҵааит. Нас аҵла иадҟаҵалаз аҟәардә днықәтәан, ибӷа нкыдиҵеит, иҿаԥшылара иаразнак инеиқәҟацеит. Иаԥхьа иаатуаз акаршәрахь илаԥш наиршәит. Аки-аки еишьҭырххы иҩлҩаҵәк еишьылӡа аҭаҳмада иҿаԥхьа инықәирччеит. Ашьшьыҳәа дынҭанагалт, хараӡа ицахьаз, аха ихәыцрақәа еимдо излаз ашәышықәса. Дук мырҵыкәа, иааиҿыҵшәоз иажәақәа рыԥхуа снаишьҭалеит саргьы. Зыԥсы ҭахаз, ишуасҳәаз еиԥш, ҳшьапы нықәҳаргылт ахаан иҳамбацыз агаҿа. Убра иқәгылан быжьба роума, ааба роума, дара-дара еизааигәаны маӷаза еиҵхәақәак. Урҭ аҭырқә ҭуџьарцәа Кавказ агаҿантәи иӡхыргоз аџьықәреи зыҩнарыԥсоз ахыбрақәа ракәын. Сара санаҿу аамҭазы урҭ рахьтә акызаҵәык ада егьырҭ еиӷрыкка иҭацәын. Ҳара ӷбак иҭнагаз Алоу-иԥа Шьарадын иахьыԥшыз зегьы, хыҵакырҭа ҳамамкәа агаҿа ҳанықәха, ҳамҵаа-ҳамԥшаа, амаӷазақәа рышәқәа аартны, ҭаацәала ҳаҽшаны ҳлеины ҳлыҩналеит. Рацәак мҵуазар акәхарын аџьықәреи дәылыргеижьҭеи, арыц иаршыз аԥарԥал ахыцәхәыц убла ҭырхуан. Агҿаҩрақәа рҿы икнаҳаз абызкаҭаҳарақәа урхьынҳалар, ушьҭырхразшәа убон, аҭӡамцқәа ацәаакы ирылыжжуаз аԥаҟәы иҟарҵахьан, абааф идәылышәуаз мацара ухлахаҵ аргьежьуан. Аха урҭқәа усс измадаз. ақәа ҳмысуа, аԥша абаа ҳамго, хыҵакырҭак ҳаугәышьеит. Ҳара ҳазхьыԥшыз ҳаҳ Ало-иԥа Шьарадын аӷба дшааҭыҵыз еиԥш, иара иидыруаз ҭырқәа ҭуџьарк иҩны аԥшәымара даангылт. Ишудыруеиԥш, Анцәа ауаа еиԥшны ишеит, аха џьабаҭыхла иҟарамзарц ақәиҵеит. Самсун ақалақь уахьналагылозҵәҟьа, зхала игылаз ҩнык дныҩналт. Уи млакы дакуа, хьҭакы даго дыҟамызт. Аха драԥгыланы џьанаҭ дгьыл ахь иааигаз ажәлар рҭагылазаашьа акыр дааиҵанарӷәӷәеит. Асҵәҟьа ҟаларымыз џьушьҭ, џьара зеилибамкаарак ҳԥықәҵеит акәымзар, ахеиҭаҳәара аҭахуп. Схынҳәаанӡа шәхы шәахә, шәгәы кашәмыжьын, иҳәан, иҽеибыҭаны Стамбулҟа ддәықәларц иӡбеит. Идәықәламҭаз иԥҳәыс даартәаны, ара аҳәсақәа титәык, аахәатәык еиԥш ирыхәаԥшуеит. Саҳәшьа заҵә днапы данысҵоит. Убри ак лыхьны даныҟала, ибдыруазааит бареи сареи бысҭа шаҳзеицымфо, ҳәа леиҳәеит. Аиашазы, дызҭахыз даалыцәшәартә дыҟан шықәсы 20 ирҭагылаз аамсҭа ҭыԥҳа Шьанда. Лыԥшра, лсахьа, фелдыш леиԥш деиҭаҳәатәын. Аублаатәыла ҳаныҟазгьы лыӡбахә рылаҩхьан. Аԥсни Ҟабардеи Аедыгьа тәылеи рахьынтәи аӡәыкымкәа-ҩыџьамкәа аамсҭцәа нагацәа рыҷкәынцәа рыԥсы лызҭыхуа илышьҭан. Аха лара илҭахызаргьы, лашьа Ало-иԥа Шьарадын макьана азин лиҭомызт џьара дцара. Уи длаԥшуан, иаҳәшьа лынасыԥ мацара акәымзаргьы ҟаларын, ихгьы дазхәыцуан. Ишиҳәалоз еиԥш, диҭахын шьарда зымчыз амаҳә. Аԥҳәызба лыгәрагара цәгьоуп, лгәы иҭатәоу сеидроу, ара дахьааизгьы ауаа беиақәа рылаԥш дыҵашәеит. Ларгьы аҽраԥшреи аҽеилаҳәареи иазгәышьуаз лакәын. Дызлахырхшаз маҷхозма. Убарҭқәа дырцәшәаны акәхап, аҳкәажә лхаҵа ихынҳәра иаҳагьы дзыхгәаҟуаз. Шьанда лыхьӡ ухаумыршҭын, дад, Шәарах. Уашьҭан зны иуасҳәараны сыҟоуп. Ақәыџьма млашь, ишдыру еиԥш, амла шазхымго ангәанаҭалак, изыхшаз анҵәҟьа лкагәаны иафоит. Ус ауп иара амла ахаҭагьы шыҟоу. Аб, ана здыруам, ауаҭахы, аиҳабы еиҵбы ус иамам, аламыс акәзар, зынӡак амԥынҟа иқәнажьлом, алаба ныхшьыланы зегьы еиҟаранатәуеит. Акызаҵәык ԥҟарас иамоу, иаагала, исыхәлажьла. Мҩаныфас ишьҭаҳхыз анбанӡа ҳазхагәышьоз, иаразнак инҵәеит. Нас ҳааигәа-сигәа адәқьанхьцәа аҟәрышьқәа нҵәаанӡа чабаба-чабабак рымаҳхуан. Ашьҭахь, акыр иаԥсаны, маҭәаҩытәак ҵәахны измаз рымгәахә иахнырҵо рҿаархеит. Адәқьанхьшьцәа аӡәырҩы ажәлар блаҟыблаҵәо агаҿа ишықәхаз анырба, рыдәқьанқәа рышәқәа лыҵарҟаҵа иаркны, аҵәымӷқәа раарханы рхы ахьынаԥшуаз иқәҵны ацара иалагеит. Ашьхаруаа мҳаџьырцәа рацәаҩӡаны, бџьарла еиқәных, ҵыхәаԥҵәара рымамкәа Ҭырқәтәыла иқәнагало ианалага, ирцәымыӷхеит. Шәарҭ сасцәоуп, иахьышәҭаху анхарҭақәа ылышәх, ацымхәрас амҳаџьыр ԥыҵәҵәа-ԥыҵәҵәаны атәыла иахьабалак иахьырыгӡаз иақәыркит. Ирзалырхыз анхарҭақәагьы аӡәгьы ииҭахымыз, иҭацәны ишьҭаз адгьыл ԥсадақәа ракәхеит. Иабаҟоу аџьанаҭ баҳча? Иабаҟоу ахшҵла? Иабаҟоу уаанӡа ҳаздыргәыӷуаз арахә, ахыбра маҭәахәы? Имцхеит иара убас шәанааи, инаркны хәышықәса рыҩныҵҟа адгьыл абаџь шәҳаршәом, шәыҷкәынцәа ара иаагом ҳәа иҳарҳәахьаз. Амҳаџьыр анхара ишналагаз, адгьыл абаџь ахыршәаар акәхеит, рыҷкәынцәагьы аӡхыҵхырҭақәа абџьар шьҭышәх ҳәа иаарыдыргалеит. Урҭ зегь мап рцәаҳкуа ҳаналага, иаҳҟәаҵит, аӡәгьы дҳазхьаԥшуамызт, аӡәгьы ҳидикыломызт. Цқьа рхы иалԥшып, аамҭа лууп, дара реиԥш егьаҩ алагап рҳәазар акәхап. Амаӷазақәа руакы еиҵарпапа џьықәреила иҭәны игылан. Амҳаџьыр рыԥсы ианақәыԥш, ари ҳара ҳадгьыл иқәаадырхыз акы ауп, ҳабӷьыӡы ахьшьуп, иҳамазкуа аӡәыр дыҟазар даацәырҵааит ҳәа, имақар-чақаруа илеи амаӷаза иласын, дасу ишиҩарзышьҭыхуаз аџьықәреи еимӷәыцә агара иналагеит. Џьоукы аџьықәреи рыц жәны афара рҽазыркит, даҽа џьоукыхгьы ахаҳәқәа рықәҵаны ичқәа-чқәаны, ӡыршыла ирсаны бысҭас ируан, аха маӷазак азна зызходаз, гәыла ршәызгьы ирмыхәеит жәларак. Нас ааигәа-сигәа иҟаз ақыҭақәа ҳнарылалеит ҳгәеигәеиуа. Сыламыс зыҟьашьуам, аҭырқәа нхаҩцәа иахьынӡарылшоз ирымаз иамеигӡеит, рымгәахә еиҩшаны иҳарҭон, еиҭаҳарҭон, зжьы ҟаԥшьӡа иааԥшуаз ахьҭа дакны зыцхахә еихамгылоз данырбалак, жәмыжәк наидыргалон. Аха жәларак ицәыҟьантазны адәы иқәхаз рныҟәгара зылшодаз? Урҭ реиԥшқәа уазҳәада, хаҭала џьаракыр убла иабама? Ус акы умамзар, гәеибакрыла агәаӷ узыжьжьом, сҳәеит сара, исаҳаз џьашьаны. Ичҳаны усзыӡырҩла, Заурҟан, иҳәеит аублаа арԥыс Саид, ҿыцха дышьҭаԥшуа. Аӷба ҳанҭалоз аҽны Ҳаџьы Карантыхә днаскьаргон, ҳзеибашьуаз ар рхада иҟынтә, ҷыдала аштаб аҟынтә иара иахь иаашьҭыз ҩыџьа афицарцәа. Уи ихаҵкы кадрышәуамызт, идгьежьылон. Сыбла ишабоз чықьмаџьак изнаргеит, иҭаз хьызу, разнызу сара исыздыруам, аха уеизгьы џьмар уацхармызт уа иҭаҵәахыз. Иара аублаақәа ҳԥызагьы ар рхадеи Кавказ анаместники ҳаҭырла шәахьсызныҟәаз даара иҭабуп ҳәа ажәа шырзнижьыз схаҭала слымҳала исаҳаит. Уара гәныхәҵысҭалоуп ушцәажәо. Шәхәыԥҳа уиаҟара гәыбӷан злаиуҭаша акгьы збом макьана. Урҭгьы зынӡа ибашоуп узҳәом, аха уа мацара даанымгылеит ҳхәыԥҳа, деиҭаналагеит исацәажәоз. Ҳара ҳазцаз аӷба Самсун иааҽԥынгылеит. Иара абраҟа акәын ҳаӡхыҵрангьы ҳахьыҟаз. Аха асулҭан иахьтә хаҭала иаашьҭыз ауаҩы диԥылан ҳԥыза, унапаҵаҟа иҟоу ажәлар уманы Сҭамбулҟа уаала, уа дузыԥшуп авизир ду ихаҭа, ҳәа иеиҳәеит. Аӷба днаҳацҭалан, Сҭамбулҟа ҳдәықәлеит. Аџьаама ақә еиҿҟьараӡа изхызҳәҳәоз ақалақь аҿы ҳаннеи, аӡәгьы аӷба дҭырмыжьит, иара Ҳаџьы Карантыхә ихаҭа ида. Ҳаџьы Карантыхә иахьа иԥсадгьыл аҿы дыҟам умҳәозар, иеицырдыруа уаҩуп. Жәларык дырԥызан, ус ҳаҭырла дахьрыдыркылаз сеигәырӷьоит. Ныбжьазгалеит сара, аха исҳәаз зынӡак имаҳаӡазшәа Саид деиҭаналагеит. Арс адасыҳәа изышьҭоу, зԥенџьырқәа хыгьежьааз аҩны хазына ҳнадгылт, акануеи ҳаурышьҭит. Ауада ҭбаа ҭыҵәҳәаны аныҩнала, мацәа-мацәа еилаԥсаз ауарҳал еилыӷраа ҳнылагылт. Аԥсаатә мҩас амҵәыжәҩа аашьҭыбжь уаҳараҳа, шьапқәа рышьҭыбжь уаҟа ианымҩит, иалаҵуан ауарҳал хәбаба. Хылԥа еиҵыхәхәак иханы, игәышԥы зегьы ихызҩаз ижьаҟьа еиқәацәҳаҳараӡа, ауада ақәақь аҿы ишьапқәа иҵаԥсны адиуан татан дантәалан ҭаҳмадак. Уи авизир ду иакәын. Абарҭ иааҩналаз уааума ҳәа дагьхамҵгылеит. Иара ус илаԥш неиҵыхынгьы дҳахәаԥшит. Дызлааиз узымдырӡо, агага еиԥш иааҩналаз амаҵуҩы иаԥхьа инықәиргылаз ахраҿ аашьҭхны днаҿыхәа-ааҿыхуеит. Ацәа хаа ҭанагалан, алҵра ицәыхьанҭахазшәа, деиқәыраха дхатәан иара. Ҳаџьы Қьарантыхә ҳаԥхьа дгылан, иӡара дӷәыххаа ишыҟаиҵалац еиԥш, иҟама амҳаҵә ҭакны. Аллаҳҭаала изаӡәу амысылман дин зылԥханы адәы иқәу зегьы раб асулҭан ду даара гәахәас иҟаиҵеит, ужәлари уареи агьааурқәа рџьаҳаным амца шәалҵны, ари адгьыл ԥшьа ахьалшәхыз, иара идуӡӡара шәхы ахьимажәдаз. Дналагеит авизир, иажәақәа мчыла иҿы иҭихуазшәа. Хрыжь-хрыжь дааҭгылон, иблахь хыԥшыларц иҭахымызшәа, ганха дыԥшуан. Аурысқәа ҳара ҳахь аҳәара ҟарҵоит. Урҭ рҿы уҽызлаԥсоутәыз, уара еиҳа иудыруазар акәхап. Лымкаала уара Ҳаџьы Қьаранҭыхә хылԥшра угымзарц. Убарҭқәа зегьы ихаҟны иааганы, лыԥхала дузныҟәеит. Адунеи азәжак зымпыҵакуа асулҭан ду уара иуанашьеит аԥашьара. Иара иақәнаго ауалафахәы азыԥҵәаны, нхарҭа ҭыԥсгьы иузалихит уаҩ дахьухарам, џьанаҭ иаҩызоу адгьыл Родос. Азингьы уиҭоит, унапы аҵаҟа иҟоу 400 ҭӡы уманы уахь ацара. Егьырҭ аублаақәа, Ҭырқәтәыла дгьыл ҭбаауп, иахьырҭаху инхааит. Уи дара ирусуп. Ҳаџьы Кьарантыхә уаанӡа урҭ шидыргылоз идыруазшәа, азхәыцрагьы даламлакәа, деигәырӷьаны, иара ишихәҭаз еиԥшгьы иаарԥшӡаны иҭабуп ахиҳәааит. Аха ҳара, ибзыцәашьцәа, идгылаз иаҳцәымӷахеит, гәҩарасгьы иаҳкит, ҳхы аҵкьыс зыгәра аагоз ҳахәԥҳа бзиахә маӡак шиҵаз. Зда дҳамам ҳахәԥҳа, ухаџьыкы ықәуххьеит ужәлар гәакьа рзы. Урҭ реиҳа ашәарҭа ианҭагыла, уда хаҵа дҟамлеит. Убырфын бираҟха раԥхьа унагылеит. Адунеи уқәнаҵ шьҭралагьы, хаҭалагьы уара уоуп изуалу, ураԥызан уцалароуп ари нахысгьы, узыԥсахуа даҽаӡә дыҟам. Иахьа аублаақәа аԥсреи аӡреи ианырҭагылоу аамҭазы, ҳԥыза иҿы ицәарызеи ҳәа гәыӷырҭала ианухәаԥшуа амшқәа рзы, азин умам уара урҭ рлахьынҵа цәгьа иамҵажьны унарылыгәгәа хныҟәгара мацара ацара. Дацраланы даацәажәеит сашьеиҳабы. Уи аҭырқәшәа бзианы идыруан, саргьы хар амамкәа исаҳауан, ҳашьеиҵбы иакәын зынӡак исзымдыруаз. Убри аҟнытә, сашьеиҳаб ибжьы ныҵакны еиҭаганы иҳаиҳәон авизир дуи ҳахәԥҳаи еибырҳәоз. Ҳаџьы Кьарантыхә ишихьлац еиԥш дааицрашәеит, аха ииулак иҵәахит сашьеиҳаби иареи агәынҷыхь ирыбжьалаз. Ҳаи, сабзыцәашьа, наҟ ушаҟәыҵра, урҭ реиԥшқәа цәыргатәума ари аҭыԥ аҿы? Иԥсыз дузыргыло аиҳа, уажәшьҭа хнырҳәышьа амам уи сара саҳра. Уи нахьхьи аублаақәа ҳусҳәара анбылуаз иалаблит. Ижәдыруазааит, сашьцәа, ҳазҭааз аԥшәмацәа ишырҭаху ҳныҟәалароуп шәаргьы саргьы, дақәымчны аҭак ҟаиҵеит Ҳаџьы Кьарантыхә. Ишьашуа, ижьышуа абжьас цыхлым иалахәмарырц иақәызкыз ичҳар акәӡами џьара цәыбӷасҭакгьы? Аублаақәа рԥыза шьаҿақәакгьы авизир иахь днаскьан, игәы инапы надҵаны даахырхәеит. Адунеи азбжак зымпыҵакуа, амсылманцәа зегь зылԥха ҳаҵанакыз асулҭан ду сара сзын иааирԥшыз аҳалалра насыԥ дуӡӡаны исыԥхьаӡоит. Агәра угарц сҭахуп, авизир ду, уххь згеит, сыԥсы ҭанаҵы асулҭани иара иеиҳабыреи шәымаҵ аура сшазыхиоу. Асулҭан ду иԥашьара хьӡы ҳаракуп, уи занаршьаз иҽаԥсеитәроуп зегь рыла, аха зегь раԥхьаӡагьы инаигӡароуп ҩба, иҳәеит уи, нас дҩагылан иаҳа иааскьаган игылаз аҟәардә тата дынкыдиаалеит. Кьарантыхә иаҳаз дшазыхиоу ала ихы лаирҟәит, урҭ арбанқәоу ҳәа зҵаарак аҭира даламлакәа. Аллаҳ Ҭаала ида анцәа дыҟам, еилеимгароуп Маҳамед ду иԥҟарақәа. Аԥашьара занаршьаз ауаҩы ихьӡ мсылман гәҭылс ахьӡызароуп. Ажәла ҳара ҳҟны ирҳәаӡом усгьы. Уара иахьарнахыс Ҳаџьы Барзақь Кьарантыхә аҭыԥан Ҳаџьы Шәлиман Ԥашьа уакәхоит. Иара убасгьы хьынбанла уанылоит ари асулҭан иҳәынҭқарра дуӡӡаҿы аԥашьацәа рсиа. Уи акы. Аҩба, иахьаҵәҟьа иалыршаны укавказ кәымжәы нышьҭаҵаны иушәуҵароуп аԥашьа маҭәа. Адҵа ныҟаиҵеит авизир ду. Нан, шәыхәыԥҳа бзиахә ихала дыншәышьеит, машәырк џьара имыхьааит. Уи дшәыманаҵ, шәарҭ абаа иҭоу шәиҩызоуп. Уи даҽа шьак далҵит. Инамыс ҳаракуп, ичҳара дууп, инаԥшы-ааԥшра ҭбаауп. Ишәыбаргәузеи, ишәшьыра шәаҵанакит насыԥла. Уи дшысхагылоу сара анцәа сшьы, дцәажәон сан, лчымазара аҵкыс лаӡаамҭа хьаас дҟаҵаны. Абарҭқәа рышьҭахь сыбла хтит. Ма сҽысшьыр акәын, ма сышьҭахьҟа схынҳәыр акәын. Сашьцәа наскьаԥхьаны ирасҳәеит, аублаа тәылаҟа ҳаҩныжәқәа рахь ахынҳәра шысыӡбаз. Урҭ ҳахьԥсуа ҳаицыԥсааит ҳәа исхьынҳаланы сшыркыз, сҽаарымҟәыҵхны, Самсунҟа иаауаз аӷба сҭалеит. Аха ахынҳәра азин ыҟамзаап, ишубо еиԥш, Самсун саахырмыжьит. Мшынуаҩык ила еилкааны исымоуп, ана иӡыхгыло аӷба, хыҵ-ҩыҵк макьана инханы иҟоу асацқәеи ахҷыԥсааи раагаразы, ма уаха, ма уаҵәы ашацкыраз Лыдларҟа идәықәлараны ишыҟоу. Шахак ала аӷба сҽадысҳәалозаргьы, сдәықәлоит сара. Амза гьагьаӡа, шьала аҽарҟаԥшьызшәа, ахалара иаҿын. Ицәышҟаҟараӡа агаҿа ақәыԥшылара иаҳа-иаҳа ихәашьуан. Аублаа рԥыс Саид игәаҟ ажәабжь иақәдырӷызуазшәа, агаҿа иаваз ацәқәырԥақәа гәрымуан. Уи исеиҳәаз ихырзаманыз ҵабыргын, аха изакәызаалак цәыкәбарк ацнамҵеит Хаџьы Кьарантыхә иахь исымаз ацәымыӷра. Еиҭасҳәахуеит, уи сара сзы дыԥсхьан. Баша уҽҭаурхоит, узқәылаз амҩа узынагӡом, сҽыназыскит сара, арԥыс исқәикыз иаԥырҟәҟәаара. Уаала ҳара ҳахь, ҵоуп, аҩны ҳәа акгьы ҳамагәышьам, маӷазак ҳаҵоуп, еимга-еимацрак аабаанӡа ҳҿаҵа иҩаҳшап. Уҽҭаурхоит уҳәоу, уи ами зынӡак абзиа. Иаласхузеи, мамзаргьы аӡәыр иҭахума аарла иҭақьышәо сыԥсы? Даацәажәеит Саид, уажәраанӡа ихыхны ишьҭаз ихҭырԥа ааиҵыртланы, ирқьақьаны ахаҵара дналагеит. Акы еиԥшымкәа суҳәоит, уаала ҳара ҳашҟа. Ас зеицырым аамҭақәа, ԥсгарак аныҟала, зегь уахь ҳдәықәлоит. Сиԥырҵуамызт сара, аха исҳәоз иаҳаӡомызт, иара итәы даҿын. Ҳжьаны ҳаԥсадгьыл ҳацәдырӡзар, аублаақәа иҳаиӷьыз ижәла ахыхра изымариахазар, ахәыԥҳа ианаӡӡеи дихашҭыртә аҟынӡа ҳнеизар, ҳхы аҵкыс иҳаракны иаҳкыз ҳалмыс цыгәҵыхәазар, нас иҳәеишь, изысҭахузеи аԥсҭазаара? Еҳ, анаџьалбеит, заҟа ҳақәладныҟәазеи Бараҟа-иԥа Аҳмед! Ихра дбзиахааит! Ибаргәузеи абарҭ зегьы дрыламԥшкәа иԥсадгьыл агәдура шимаз инарцәымҩа дахьықәлаз? Уи хаҵала дныҟәеит. Абзиараз, Заурҟан, абзиараз. Иудыруазеи, мышкы зны аублаа тәыла ҳаиқәшәар? Саид еихаиго дҩагылан, асқьала шыҟоу дгәыҩуа иҿынеихеит. Еиԥшын, иузеиҩдыруамызт ашьа зҭыжжуаз амза иарҿиаз, ивахәхәа инеиуаз игагеи иареи. Еҳ, Саид, Саид. Сыԥсҭазаара иаҳагьы изырлашьцаз, иаҳагьы ирыцҳазтәыз, ианамухгьы ашьа ҳабжьаны, ҳаиӷацәаны ҳҟалар акәымзи еиӷьыз. Ашьҭахь зны, ишакәым џьара ҳаиҿаҳан, машәырла дсымҟәыҵаԥсит иара гәышьа. Уи шыҟалаз уажәы сналаԥалашәа исызҳәарым. Ҳаԥхьаҟа, иара ианаамҭоу, акгьы мӡакәа иузцәырызгарц сыҟоуп. Аллаҳ ида нцәа дыҟам. Ҳмаӷазақәа ахьықәгылаз адәы санаақәгыла, амҳаџьыр еилаҵәаҵәан ишеилагылаз збеит. Иагхазгьы хьышәшәа-ԥышәшәа уахь анеира иаҿын. Иҟоузеи иахьа ара? Снаиазҵааит сназыдгылаз ҭаҳмадак. Самсун ақалақьгьы, иара акәша-мыкәшагьы знапаҵаҟа иҟоу авали Омер Ԥашьа дааиран дыҟоуп, амҳаџьыр драцәажәарц, иҳәан, иҿынеихеит илабашьа ыҵарсуа, саргьы снаишьҭалт. Лаԥшыла сеимдо ажәлар сышрылагылаз, саб Ҳамырза снеихьыԥшит. Илабашьа иҽанҵашәа дгылан. Уи сара заа сгәеиҭахьазаарын. Илаԥш краамҭа иаасыдхалеит. Иҟалаз схы-сҿы ианибаалама, анаџьалбеит, аасгәахәит. Иара уаҳа иҭыԥгьы дахымҵыцт. Ус сашьа Мата даасыдыххылеит. Уа, Анцәа иџьшьоуп, уеибганы уахьызбаз, Заурҟан, сыжәҩа днахьынԥашалеит. Дубама, лыԥсы ҭоума Аишьа? Дызбеит, ҭаацәаныла еибгоуп, сгәы неиқәҳәаланы амыцқәа неиқәсырҽаҽеит сара. Шәара шәышԥаҟақәоу, Мата? Ҳаргьы ҳаибгоуп, уанымааӡа сан лгәы уааҵалан, хымшҟа дышьҭан, аха иахьа дмҩаӡгәыгәеит. Сашьа уаҳа сҭиҵаарц шысҭахымыз идырызшәа, ҳнаҩсҵәҟьа игылаз хаҵак иахь днаҵаҳәҳәаны ус ҿааиҭит. Егьырҭ зегьы бзиоуп, аха дабаҟоу, иҽабеиҵәахи? Адин хада Саҳаҭқьареи, ҳахҵәара ҟалаанӡа ари адгьыл ҳгәарԥхара иашьҭаз? Дахьыҟазаалакгьы, ҳхәыҷқәа еиқәынҵәаз рыгәнаҳа изымгароуп, сара сшамкәа сызшаз, даашәиԥшьит аҭакәажә Ҳамида, лкасы еиқәаҵәала лылабжқәа рыцқьауа. Барҟаи-иԥа Ӡаԥшь Ноурыз ауаа рыжәпара даалсын, ашьшьыҳәа акы деиҩаӡошәа, дынхьаԥш-аахьаԥшуа дааскьан, зегь рыгәҭа даагылт. Уи ахаангьы дуаҩылыххан, дгылозар, адыхҳәа дҩаҵҟьон. Аӡәы акы иҿаирхьырц анааиҭаххозгьы, аҽынкылара ицәмаҷын, иаразнак дныбжьаԥалар акәын. Ибжьы ҵарыхәҵәаӡа иааҭигон. Амцаԥшь иаҩызаз ахаҵа уажә дубар, даарыцҳаушьарын. Ҳара ҳзықәшәаз арыцҳара, изхару изхарами ҳәа аимакра изакәызаалак ак ҳнаҭо избаӡом. Сыхәҭаахьала, дналагеит уи ихәламшәа ихьуазшәа ибжьы ҭаҟаҟа. Ҩашьара ақәымкәа идыруп акы, ҳжьоуп, ҳҭиуп ҳара. Сара дсыздыруам жәларык ҳахә ыҵызхыз. Избахьеит ауасақәа ҳәуа ишнеиуа, абга анаарылагьежьлак, раԥхьа игылоу аҭыӷь рҳаны иԥан, ахарԥасҭа ианынҭалалак, егьырҭгьы ҽаанкылашьа рыздырӡом, аттаҳәа иԥаны, ахшьыра рҽарҭоит, иԥсуоу игәхоу агәхьаа мкыкәа. Иҟалап ус ҳахьзаргьы. Дабаҟоу аублаақәа рԥыза Ҳаџьы Кьарантыхә, ачыни ауалафахәи анирҭа, ижәлар рлахьынҵацәгьа ианажьны иҽыԥхьаикит. Сыбзыцәашьцәа, сыуацәа, сҭахцәа зегьы ирасҳәахьеит. Еиҭарасҳәоит, сҳәатәы заҳауа аӡәыр дыҟазар, раԥхьа снагыланы сдәықәлоит сыԥсадгьыл ахь. Хаала иамоузар мчылагь ҳаиасып. Аҟәҟәаҳәа иааҳгәыдырҵар, ҳаҩныҟа ҳхы рханы ҳкаҳап, шәанаџьалбеит. Ара амла ҳаганы ҳаԥсыр аҵкьыс ҳазқәыӡызгьы жәлары ираҳап. Усоуп, дад Наурыз, усоуп, ҿааиҭит аҭаҳмада Сиҭ, ихҭарԥа еиқәаҵәа ижәҩахыр иқәыршәны дахьгылаз. Дахьуашьаз аҟнытә, иӡбахә уҳәар уҭахым, Бараҟан-иԥа Аҳмеҭ иакәымзи шәымцан ҳәа иаҳҿагылаз. Ҳагәлымҩра, ҳразҟыцәгьароуп ихы зхирҟьаз, иԥсаҭа бзиахааит. Иԥсаҭа бзиахааит ҳара ҳзы аиаша иашьҭаз, аӷу ааилдыргеит ахацәа зегьы. Нас рхылԥақәеи рыхҭарԥақәеи аархыхны, ҳамҭак еиқәшьшьы игылан иџьабо. Ԥҳәыскгьы ахәхәаҳәа лыунатә даақәԥсычҳаит. Аԥашьа даауеит, аԥашьа ҳәа бжьык ааҳалыҩит. Жәаҩык роума, асқьар еиқәных ицны дааиуан ҽырххыла, феиз хылԥак ихан, ачыхә икәацәа калтыԥсуа. Ажәлар наскьа-ааскьан амҩа наирҭеит, дшааиуаз ҳаԥхьа даагылт. Дзықәтәаз иҽы наӡа-ааӡак шакәызгьы, ишьапқәа ҵаҟа ишьҭагылоума угәахәрын. Аублаақәа аӡәырҩы, иаҳҳәап, амулацәа, ахәҳахәҭцәа, аамсҭацәагьы рҭаацәеи дареи уҳәа аҭырқәшәа бзианы ирҳәон, аха еиҳараҩык ари абызшәа рцәтәымын. Убри аҟнытә, ҳахьнеилакгьы макьана аҭырџьман даҳҭахын. Иахьатәи аизараҿы зегь реиҳагь уи аус даманшәалан Гагратәи асаӡ аԥсуаа Мзауҷ Абыхәба. Аԥашьа ииҳәоз аублаа бызшәахь еиҭеигон, аублаақәа ирҳәоз ҭырқәшәала еиҭеигон. Имсылманым аӡәыр ыҟоума ара? Дҵааит аԥашьа, ибла ҟәазқәа рыла игылаз еимырҟьо. Мап, дад, ҳарҭ зегьы ҳамсылманцәоуп, иҳәеит Сиҭ. Нас, шәымсылманцәазар, аџьаамахьы шәзымнеиуазеи? Шьарда зымчу Аллаҳ Ҭаала игәах шәыҽӡашәыргозеи? Уххь згеит, аԥашьа. Урҭ зегьы ҳхамышҭӡеит, иаадыруеит, аха аџьамааҿы амла иаго изы афатә ыҟам, иҳалагьежьуа иҳалоу азҩа ҿкы ахәшәгьы ыҟам. Схаҭагьы иааџьасшьартә еиԥш, сыбжьы ҿацаӡа иаасхәылҟьеит. Уаҵәырнахыс, иахьабалак афрынқәа рҿы ҭаацәацыԥхьаӡа чахык-чахык шәоуа иҟалоит, ҿааиҭит Омер Ԥашьа, гәырӷьара дук ҳалеиҳәозшәа ибжьы ҩҭганы. Ача мацарагьы абаҳахәарҭоу, хшыда, асабицәа ҳадынҵәалоит, иаақәырццакны даацәажәеит аҭакәажә Ҳамида. Ариак зынӡак амсылманра иаҵанакуа иҟам, дааилашәеит иара. Ахацәа ахьеизо аҳәса ааишьас ирымоузеи? Насгьы рхы-рҿы хтуп, паче рҿаӡам. Дад, уххь згеит, аԥашьа, уи аӡәгьы иҳаимырҵаӡеит. Ҳабацәа, рабацәа рхаан аахысгьы ус ауп ҳшааиуа, дналагеит еилагылаз даарылҵны Соулаҳ. Ҳара аублаақәа иҳамоуп шьарда зымчу Быҭха. Сара соуп уи иахьа ныхаԥааҩс иамоу. Уи ҳәсеи хацәеи еилнахуам. Ҳанаҵаныҳәо ҳанацәеи ҳаҳәсақәеи ҳаӡӷабцәеи уа иҳадгылоуп, ҳаицныҳәоит. Шәнеила џьаамахьы, икашәыԥсала ари адунеи аҿы ишәырҳаз агәнаҳақәа, ижәдыруазааит, ишәзыԥшуп егьи адунеи. Шәхы азин азалышәх аџьанаҭ аҭалара. Уа ауасақәеи абгақәеи ахьеицыҳәуа, ахәыҷқәеи амаҭқәеи ахьеицыхәмаруа. Ари адунеи уаҩҵас ҳақәлартә еиԥш азин ҳашәҭ, егьи адунеи шәарҭ ишәымазааит, ҳара мап ацәаҳкуеит. Иажәа алгаха имҭакәа, аӷьеҩ аацыргахит сара. Омер Ԥашьа даахарахаԥшит, ас иажәа аныҳәара еиԥызҟьаз дибарц иҭахны. Усҟан иааигәара игылаз асқьар иҟамчы ахәы насықәкны аԥашьа снаирбеит. Шеиҭан! Ихаԥыцқәа наиҵиргеит аԥашьа. Нас даахьаҳәын, ибжьы еиҳагьы иҩҭганы: Аллаҳ Ҭаала изаҵәу асулҭан ду ихьӡала ишәыласҳәар сҭахуп. Арра иаҵанакуа арԥарцәа асиа ианаҳҵоит. Изгәаԥхангьы ҳар ирылалаз заанаҵ аԥара раҳҭоит. Ҷыдалагьы рҭаацәа ацхыраара роуеит. Иааҭынчрахеит зназы. Аԥсра иаԥыхьамшәаз ҳарҭ жәымҭаҟыргқәа, ҳабла ааԥшыра ҳаҷкәынцәа иаҳхыҟәшәаны иргарц ауп ргәы иҭоу, ҿааиҭит саб Ҳамырза днаҳәы-ааҳәуа. Иахьа хаала, уаҵәы мчыла, нациҵеит дарбан сгәалашәом даҽаӡәы. Ауу, нархылҩеит ҳәсеи хацәеи еилагылаз зегьы. Убасҟан дааскьан, аԥашьа иаԥхьа даагылеит Ноурыз. Абри иеизаз ашьхарыуаа рыхьӡала ажәак улымҳа аҟынӡа инасыгӡоит, уххь згеит, аԥашьа. Ҳаԥсадгьыл ахь ҳхынҳәуеит, ҳаҳәоит амҩа ҳашәҭарц. Ари адгьыл ҳмаабеит, ҳабжаҩык нҵәахьеит. Иаанхазгьы ҳзеиқәгәыӷуа акагьы ыҟам. Ҳаӡхызгаз аӷбақәа шьҭахьҟа ҳаргартә иҟашәҵа. Иамуазар, гаҿала ҳдәықәлоит, иаҳзаашәырт аҳәаа. Уи зыҟалом, шәагьақәымгәыӷын. Иаразнак аҭак ҟаиҵеит Омар Ԥашьа, ари еиԥш азҵаара шиоуаз заанаҵ идыруазшәа. Ҩ-ҳәынҭқаррак еиқәшаҳаҭны ирыӡбаз аус аԥыргара сара снапы ианым. Ижәдыруазааит, шәышша бӷьыцқәа асулҭан ихаҭа иҟнынӡа инаӡеит. Рхала еиӷьашьаны сара сыдгьыл иқәнагалаз игәыгәҭажьны иҟамлароуп ҳәа шәыгәцаракны сшәыхцәажәоит. Зеиԥш ҭаӡам адгьыл ԥшаахқәа нхарҭас ишәзалихуеит. Ари амсылман дгьыл аҳақ дууп, шәықәӷьацараны шәыҟоуп, зны шәаагәаҟзаргьы шәгәы кашәмыжьын. Лииа, илииаҳ, илииаҳ, Аллаҳ, Аллаҳ Ҭаала изаӡәу Маҳмед ду лыԥха шәиҭап, изхәаша аџьаамахьы шәнеила, шәыԥсы шәырраҳаҭла. Иҽахы ааирҵәиын, ҽырххала иҿынеихеит аԥашьа асқьар ицырԥсса. Саб Ҳамырза икылкаан даасыхәаԥшын, улакҭала сымҩашьо избоит бзиара шыҟам, иаахтны иҳәа, ахацәа ҳауп ара игылоу. Уара унапала дужу, уара унеиаанӡа дыԥсхьазу ааишьа злаҳәада? Дҵааит иара. Исҵәахыргьы ианбанӡасҵәахуаз, иҟалаз арыцҳара акы аанмыжькәа, акакала инарасҳәеит. Саб дахьгылаз дҳашҳатәарахеит, ишызбоз ицламҳәа аақәаџ-қәаџит. Изхара ҵәыуан данааихсыӷь, саб ус дааҳабжьеит ҳаҩыџьагьы. О, дадраа, сыҷкәынцәа, шәхацәазар, иаалырҟьаны ишәықәҳаз агәырҩа цәгьа шәгәаҵахь шәнаханы ишәҵәахы, идышәмырбан, иаарыцҳашәшьа шәани шәаҳәшьцәеи. Уи анраҳа ирызхгом, насыԥдақәа. Заурҟан, дад, уани уаҳәшьцәеи ргәыӷра мцақәҷы еиқәу ҩарҵәык нырзақәԥса. Уеизгьы гәыӷралоуп зегь адәы ҳазлақәу. Шәнымхакәа аҩныҟа шәца, лассы снашәыхьӡоит саргьы. Днаҳԥырҵын, уаҩ дахьыҟамыз, ақыцәмыцәқәа ахьгылаз адәахахьы иҿынеихеит. Саб зегь раԥхьаӡа ихшаз Ааишьа далкаан мыцхә бзиа дибон. Уаҩ дахьимбо даннеилак, изхара дҵәыуарын, дхәыцрын, дныҳәарын. Сашьа дыргәыбзыӷуа ашьшьыҳәа дсыманы аҩныҟа ҳҿааҳхеит. Аха сара сыҟамижьҭеи Маҭа иҟазшьақәа акыр рҽыԥсахны ишыҟаз гәасҭеит. Ичҳара маҷын, уажәы-уажәы игәы еилаххуан, зшьа зылҵәаауа иҟаз арԥыс, уахьихәаԥшуазгьы игын, чмазарак дыԥнашәазшәа акәын дшыҟаз. Ҵабыргыҵәҟьан, зегь ҳаиԥш иаргьы дычмазаҩын, аха цәала-жьыла акәым, гәыла. Иԥсадгьыл ачымазара дҳәахьны даман. Ари абџьарак уахынла сзыцәом, сылацәа неихьысшьыргьы, сыԥхыӡқәа хәарҭам. Ааишьа, рыцҳа, цәгьала дшиасыз ахьсоуҳәашаз акәу, дцәажәон иара. Иахатәи аҵх ԥхыӡла аублаа тәыла ҳқыҭаҿы сыҟахуп. Аӡлагарахь снеихьеит аџьықәреи сыманы. Аӡлагара ашә ҟьаҟьаӡа иаартуп. Лаӷрак ылагыланы аақ-аақҳәа исеишуеит. Аха иџьоушьаша, аҿы ихнахуеит акәымзар, абжьы ахылҵуам. Уи насхәыцны аӡлагара саныныҩнала, абарбал аффаҳәа игьежьуеит, арахь алуқәа лагаӡом. Ашыла ахьҭаԥсоу алуҭаҩ иҭагылахуп еиқәацәҳаҳараӡа кәыба дук. Иаасцәымыӷхан, сышьҭахьҟа санаадәылҵ санааиуаз, амра акыржжы иԥхон, уажәы илашьцоуп, убла аҵәыршы ҭакызар иумбо. Ажәҩан санҩаҵаԥш, ашәхәаҩ еиԥш амра сылаԥш наахеит, арахь лашарак ахылҵуам. Сҟымҿымуа сыбжьы цәгьахазаарын, аԥхыӡ бааԥс сахьалаз, саб ибжьы анаасықәирга, сааҿыхеит. Уара умацара уакәӡам, Маҭа, зегь убас ҳаԥхыӡ цәгьақәа ҳрылоуп, ҳаԥсҭазаара уадаҩуп. Иқәшәымышәа сҳәауан, аха схы азынгьы аус саахәыцит. Аидыслараҿ зарӷьа напҿырхаз макьанагьы аҳәа изалҭбаауаз џьишьон. Усшәа сыҟаӡами саргьы? Заурҟан, иуасҳәарц исҭаху, ҳаԥсадгьыл ахь сыхнымҳәыр акгьы сзыҟаҵом, лассы сыԥсуеит. Ноурызаа дәықәлоит аублаа тәылаҟа, аҽырхиара иаҿуп. Иуцәызӡом, саргьы сҽеиқәсыршәеит срыццарц. Саби сани ираҳар рҽаԥсрарҭашт, ирушам. Уара уҳабжьаҟаза, Заурҟан. Усыцхрааны амҩа сықәҵа. Ишәарҭоуп рҳәоит, сҭахаргьы сҭахааит. Уара уаанхап арахь. Иудыруазеи, сеибганы аҳәаа сызхыҵыр, ҳаҩныжәқәа рышә аасыртып. Ҳабацәа рхәышҭаараҿы агәгәаҳәа амца еиқәысҵап. Аанхара-анҵыра уажә изымбеит, сыԥшәмахак еибгоуп, сцәагәаԥ, слаҵаԥ, саарыхп, нас схы сҭиуазаргьы, шәара шәыӡхызгаша зандалк сыԥшаап. Деицралан ацәажәара даҿын Маҭа, уажәы-уажәы дысҿагьежьны саанкылауа. Иууаӡа ажәҩан иналаӡ ишцо еиԥш, уца ҳәа наиасҳәар, Маҭа, иара убраҵәҟьа даахынҳәны, даҽа Кавказҟа дәықәларашәа акәын игәаҳәара шыҟаз. Иахьа ишуаҳаз еиԥш, уахь ахынҳәра азин ыҟам, аҳәаа мчыла уаҩ дхыҵыргьы, ҳаҩныжәқәа рхылара уаҩ дақәиҭхару сеидроу? Цқьа ҳазхәыцып, Маҭа. Иамуӡакәа Ноурызаа дәықәлозар, урыццаратә ҟасҵоит. Уацәымшәан, абас гәыӷра дук сызимҭазаргьы, имҵәыжәҩақәа зынӡак инҿакны ихысмырҟәдааит. Арҭ Ҳамырза иҷкәынцәа Заурҟани Матеи роуп, ҿааиҭит Асҭан. Оо, Заурҟан, Заурҟан, даацәажәеит Алашә, аҵла дадҟацалазшәа дымҵысӡо дахьадиалаз. Ухьӡ смаҳаргьы, ушьаҿа шьҭыбжьқәа рыла уара шуакәыз здырхьан. Анцәа дуқәныҳәааит, дад. Иацназго аамҭа уоугәышьар, егьзеиӷьым хаҵаны угылеит. Убжьы ансаҳауа, ҳабацәа бзиа ирбоз афырхацәа Нарҭаа сгәалашәоит. Смаҭа сабик иоуп, ҭынха димам, унапы даныз, сара санԥслак, дад. Иацы зынгьы абра иааиднагалаз ирасҳәеит уасиаҭны. Абри аҵла хәыҷы амҵан сыжәжьы, схы аублатәылаҟа инарханы. Ари жәбома, дадра, иҳәан, иварахь имаҟа иадҳәалаз ҭаҭынҭрак аҵкыс инеиҳаз қьасак ааҳирбеит дҩахан. Ари сыԥсадгьыл аҿы ишьҭысхыз уаԥсҿык анышәоуп. Сахьцалак исыцуп. Мла санаркуам, хьҭа санаргом. Дадраа, саныԥслак сгәы инықәԥсаны сыжәжьы. Сыԥхьарцагьы абри амахәаҿы инхышәшь. Агаԥшьа иааӡхыҵуа арахәыцқәа ианаархьыслак, аккаҳәа абжьы снарҳалап, сгәы иқәыҩлап сыԥсадгьыл ашәақәа зегьы. Напы қыџьқыџьла аҵла хачахь ашьапы ааишьшьит. Уеиҵбы дабаҟоу, Заурҟан? Дҵааит нас. Ара сыҟами, даду, иҳәеит Маҭа, ибжьы имырдуцәакәа. Дад, уааскьеишь сара сахь, ухы ааларҟәишь, дад, убас. Маҭа ихы лаирҟәит. Аҭаҳмада инапы ҩышьҭихын, аҷкәын ихы-иҿы ааԥхьишьшьааит. Уҵәыуан ҳәа сыҟоуп, дад. Ааи, сҵәыуан, уаҽыԥхамшьаӡан, алаӷырӡ уаҩы игәы ардоит. Икауԥсаз алабжьыц цырақәа игәышьҭыхган иуԥылааит уаԥхьаҟа. Нас Сакәыт иварахь даанарпыршьшьын, ахыц ақәыршәны иахьышьҭаз иԥхьарца аашьҭихын, инапқәа ҵыс-ҵысуа иаагәыдикылеит. Ахыц ныҿишь-ааҿишьит, иааирхиеит, аха иаразнак арҳәара даламгеит. Акраамҭа изнапык ала ижакьа ҵарыхәҿа хәыҷ ишьшьуан. Нас ихы иаҳагьы днахан, аҵла инадиҵан, агьзымбаӡоз иблақәа ажәҩан иҩаҵаирԥшит. Иԥхьарца игәышԥы инадирӷәӷәалеит. Иахьатәи амшгьы ашәак азынхароуп, иҳәеит алашә. Нас ашьшьыҳәа зҿынаирхаз ахыц хадақәа зегьы ҭырхәхәаны ахачра акәыршара иналагеит. Уараида гәышьа, иркьыгь сыԥхьарца, блас уара усоугәышьеит, сыблақәа нца. Гәыӷырҭа змам, дад, иразҟы шәышәуп, аҵх лашьца далахеит, имҩа лашәуп. Ан длымҵоуп лыҷкәын заҵә, даҿуп аԥсра, дыргәыӷуа далгоит жәымҭацәгьа лара. Сан, сан, аӡы сыцҿашәкит, абааԥсы, аӡқәа зегь ҭабам ацас сара сзы. Нан, нан, уаҳәшьа дцеит лыхьтәы гәыгәымкны, ҳаԥсадгьыл иамоу аӡыхьқәа еимданы, реиҳа ихьшәашәоу уара узы итәаны, ҳамҭак дынхаргьы, даауеит деиханы. Сан, оумак сыӷралан сагоит сбылны, хәшәыҳәа акыр бымазар џьара иҵәахны. Уашьа дцеит шьханхыҵҟа иац уажәааны, уа иҳәаз ашьабсҭа аникыл дахьӡаны, ихәшәуп, нан, уи ахш, ныгыл еихьаны, ҳамҭак дынхаргьы, даауеит деиханы. Сан, сыԥсуама нас амла саганы? Сан, баасыдтәала фатәык рхианы, уаб ҳаӡлагараҿ ала уҿыцқәаны, ахәыц шыла ҳзааигоит сақәшәа илаганы, ачымақәа узызуеит ашә иарганы, ҳамҭак дынхаргьы даауеит деиханы. Сан, ак шкәакәаӡа избоит иааигәаны, аԥсцәаҳа дмааизааит сигарц иҭахны, убла зжьаз тамоуп, нан, ҳуҭраханы, иҟәашкакараӡа игылоуп ишәҭны. Уара иузыԥшуп, нан, амахәқәа ларҟәны, ашәыргьы ҿухлап ҭынч уҩаӡаны. Сан, сан, бжьык саҳазшәа сааҟалеит сишь, рыуа ихынҳәыда агәашә ахь бнаԥшишь? Ан гәаҟ илдыруеит, дылзаауам аӡәгьы, аха дындәылҵуеит адәныҟа уеизгьы. Хнышәынҭрак роуп илбо, амра зхашу, лыԥҳаи нас лыҷкәыни, лхаҵа иахьжу. Уараида гәышьа, иркьыгь сыԥхьарца, блас уара усоугәышьеит, сыблақәа нца. Гәыӷырҭа змам, дад, иразҟы шәышәуп, аҵх лашьца далахеит, имҩа лашәуп. Ари абжьара агәырҩеи гәаҟреи схызгахьаз сгәы дыртәхьан шьаҟәаҟәала. Убри ирҟьаны иҭаԥшуазшәа акәын аҭаҳмада иажәақәа шсаҳауаз. Уаҳа аагылара сылшомызт. Маҭа иахь санынаԥш, иблақәа лаӷырӡыла иҭәын. Сара сыблакыҵа Аӡы злабаз аҟәареиԥш, иҩанҭыхьӡа иҟан. Аублаа тәыла сықәҵааха сылаӷырӡ цәыкәбаркгьы адәныҟа икаҭәомызт. Сыҩныҵҟа џьара иҭаԥсозшәа збон. Еиқәыӡырҩуа игылаз снарыдҵны сҿынасхеит. Матагьы даасышьҭалеит. Ихы кажь-кажьуа, ихҭарпаҿ ацәа ала илабжышқәа ирыцқьон. Алашә ибжьы хәыҷы-хәыҷла еихсыӷьуан.